Catal Chantreau, doctorezet vel ma velar var a zeblant var ar brezhonek emoudo studial ba oe meur a vloa hag eon ve komzet bremañ ato brezhonek d'ar-vugale familioù penaos ave treuskaset ar yez mar emañ bloavioù daouvil ugen familioù blant de ber sevel ondezen var an dachenze. Ja, just wit kregi neket un dezen var ar brezhonek, mais var skianchou an deskadurez. Just wit rentan enor da labour va a zegemer an an. Blant de ber, memeus un ent tammig ispicial, enfin ispicial neket ispicial, mais memeus desket brezhonek pa, enfin krogen ma de ziski pa oan nant egla, laket blavech ou vid diski peur ziski lakom. Hag tamm a he on be baza betse, dre rentelunoz, dre ar stajou, dre ar c'hoariva, dre kevredigechou a beseurt, a dre ar stourmier, a dre labourier, hag a benefin a he ba me labourat ren d'ar poense, oit, vid an ubapar, var ar stumadurioù bafa, vid ar rampou vakansou vagal, hag a fer an treuskas a he tem an treuskas a zedene an pugur pa vet degemeret bugale ba kampou e veien a fer treuskas yez de quoi. Goude an deud devez an mam, neuze deud ye devez an goulenn personel a he vel BMD a he koje al brezhonek d'an bugale, gwellaren... Ur goulenn ebet hag eon movant da zizei vel ma bugel e brezhonek peget? Non, d'un zonj a he dime oe deud da eul a an istor oa bet euro quoi. Boe degla tampedam moin ba bet de brezhonek a benefin e bet de skler oa. Laren meus dem goaz e rafen, daoust ma oui eke ian brezhonek hag setu tout. Ha neuze bon be oa ur preder micherel un ur mod a stourm hag ur preder personel. Hag un dra ne sachet me evez e pa meus kaset me bugale enfin me merennan ba skol. Ze oa ba skol diwan hag e oa un toulad tadou a mam moal ouie brezhonek ie. A kouskoude bunoar meus merzet gozenket dreret brezhonek do bugale pe ouejou id frazennoubin, lag de jupen, plerman de votou, mais santet veze oa ket de yez ordin treze quoi. A zen a sachet me evez, mais pez oa drôle ne gredenket goulgote perag a he ve ke brezhonek trezor kemese, ne gredenket, giz ma oa sort tabou quoi. A kouskoude e on a fer a bouez var da venno pegur ma vo deus ar brezhonek roa en amzer da zon, e vo digas et kentor gant a rin eus bedesk brezhonek familioù, kentor eget er skol, pegur e krewar par familioù. Ma zonj de mareze, mateze pugur oan bet ar stourm un tamm, a he oe anat ma oaz brezhoneger, oe dao kojal deus pugale en dal neus er vij de van ebet diski yez ma resket quoi. Mais bon, ze oa pelzo dija. Hag bon, he oe d'ar mareze ouien kere penaos c'hoari un tra ou a fet treuskas. Just 8 ans, oe un dra kozarez brezhonek, kozarez de vignonnet, da kozarez da spugale. Nehe, bon, chomet oa ze oa pemze glaso, chomet oa goulense, mais bon, chomet digor. Hag blavechou daouvil pemzek a he oe deud goulennoù bar gevredigez, oe deud tem an treuskas de vezan krenfort, treuskas familioù. Be oa labour keave, labour varze oe blavechou dija hag a gendalre, hag o doac'han de gas nenklas pe ur studiaden varze. Be oa bet deus un abaden gant brezhoweb, zonj meus berdei a he ze oa mateze daouvil c'houezek. Be oa bet de film gant Bleuen ar Born, a Viannig, be oa bet de film ar Gwim ie. Ze oa aroueziou a ziskweze e teu goulense de vezan pouezus un tamm bar gevredigez. Neuze, neus an jet broale. Mateze maremad vid nom lansa quoi. Chans meus bet d'ar poense meus nem gave gant Hervé Le Bihan bas skol veur ran, gant Hugues Pantecouteau ie a oa ran skianchou an deskadurez bas skol veur ran ie, hag gant Stéphane Moal ie, hag a rese oa interese gant goulense, a neuze mem lare de berdei, neuze meus kroget gant master, a var l'er meus kendalre gant an dezen quoi. Petten, be goulennatet, studi et genet? Ya, ouf. Alors, bon, da gentan, meus ranket de joaz, peseur de tut marrant de studiant. Nous aimons di babet de rhumat tut,
Puis diez là, bon, tout d'un du de savet au bugalen brezonek. Nous évitons, me dit babet tut oa ganet etre 1913 à 1950 pez oa zo ruma de led an war, pez oa intéressant gant ruma de se, oe tut o doa gelet de profitant tenan gounit de ze pez oa c'hoarveze de ze stourm oa be kaset blavezhou dekatreugen a diwe tor tout de skolou diwan, kentelioù stajou a gal. Hag pez oa intéressant nie gant ruma de se oe tut o doa bugale yaouang war c'hoaz, da l'arrede oe an darn vrasan de zoute oa c'hoaz o vevan gant o zut baguer. On a ouais tout au plus tri bendé entre ce cas quoi. Mais je crois cette stud a ouye brezonek aga wa gwes d'azise vel o bugal e brezonek petra mon tud noue disait d'avad ar bugal e brezonek. Alors entuel de rumadoat a he pez ma choise des tud ouye brezonek pas e ganet au bugal kentan. A goude force pez choise ni jen gret pe kozreal brezonek do bugal e bepret pe ouejou pe jean-meus pe kroge gant un dra hag chanchet war l'air. Neuze ouiton oe intéressant kentor labourat war a brezonek erien, a rumat brezonek erien ze, pe se choisouiez vez egregante, ege de neme de re dreuskaz a gal. Hag just un dra oa ket an a danet, pa ve lare de tud a ouie brezonek dija a-raok gant edigez o bugel, me petadalv gouzout brezonek. Ben ne ket me meus di babet, roet meus un tamm kriter a he meus anj ma lare de tud a vije begouez de gaout ur gojaden un eurvez gant mignon eblar o goloriet tremen egalek puis restad. Neuze me goude pe viche gret fazioù gante ze oa que ma fer din. Neuze oe tut a zonjede oa un kat de gojeal faz e ganet o buel kentan. Alors je sa rogout piou an tuze a petrateus kavet bar studi ouze. Mont gant un dezen de ket mont gant force pez a ren, e passer tri, pevar, pemblo a vechou gant un dezen, ur sapre a c'hwer vloaz. Non, a c'hwer vit poen. Da rede ur sapre labour skolveriek, ne ket ur studiadenn war ar prim mosse reolen ouzo. Penons ober studial deus an diavez un drabenag, pa vez este en diabar zive, da la rede eti savez da vugal e brezonek, ar memeus goulennoù teus bet, kei sur teus bet fromous, sentimanchou, traoù stag deus an danve, a sanset neus ket droad da gaout an drahe pa ver o studial en un doare skiantel. Ya, ne ket neus ket droet, me gure assemblez gant un labour skiantel a pez veanve de ar fet kemer hed, qu'un ver de danve studi, a me oa bar spen da ben. Ouz penze megavdi on kentor plar stourmerez de meusonj e raparti deus me bersonel e sa gise hon. Mais neuze meus ranket de jinch zel. A ben a fin, d'ar mareze, pa meus krog kemeren eus amzer, an eket dustu pa meus kroget on deud a ben de jinch zel, mais tremen deus ur zel a Brizian, a Varn, d'ur zel a glas kompren. A kompren, setu tout, quoi. A pas là, enez gojak brezonek de vugale, dommage, perak, mais non, mais gozak brezonek de vugale, dreist, neuze displeg din perak, hag ran meus de gompren penos teus gret a choise, a tout, quoi. A neuhe, bon, ba ze, ur boeladen stard, pa ver mam, stourmerez, mais ze zo un drav e desket tamm a tamm, a ouejou mem un tamm war ar veven, peogwir ouejou me ran me de gaout ur zel kompren, hag even desachet gant kazeten erien de skouer, vel dout pe vel tudal. Alors, men neuze katel petras zo e fedus evit komz brezonek. A neuze in a zach an on war ur zel prizion pe barnan, padal nek eze meus ran gaout, neuze bo, ba rede c'hoari etre an daou, quoi. Hag me meustra, barz me dezen a he a daleg ar penkentan e zeus daou bal, a zo belaket zo pal skiantel, da la rede kompren, penaos e c'hoari choazou an dut, penaos eve treus kaset de yez. Hag ur zel ie pleustrek, enfin ur pal pleustrek, da la rede mateze rei menochou vid skoazelan an treus kaset dazon. A zevo vel just goulennet gant dit teus chantek, mais da ziget an eze an dud ar familhoù teus be studiet petra teus kavet et penons e bar setoué ar familhoù ze. Ya, mateze euro komp de ze nan doare resis e mad resisat war pese diaze meus kemeret a harp vid ze wel disorou a bep seurt. Neuze da gentan meus grit ur studiaden quantitatif,
a goude studiaden qualitatif. Neuze quantitatif an darn vrasan deus an enklask a zo roulenawek meus avet hag a zo be pevarc'han an terkanden, neuze a glote gant ar profil meus Pe somad vid ar studiadenn, hein? Ne ket fall, ya, me oa laouentri ze zo un dra zo bet kaset dre mail va ar roedou sokial, dre mignon da tout, a pevarc'han an terkanden oe brao, quoi. Setu, oit kreñfad a solutat disorrouzo, meus gredie studiaden, enfin daou en klas lycée Diwan, ba lycée, ba skolachou Diwan, ye, neuze oit goulen pe plas, enfin, ar familloù brezhoneg hag al lycée per skolajidi, neuze a zo disorrouzo de kreñfad traozo. Hag kemeren meus arp ye chance abominab meus bet, pugur dreiz pa oan o skignan ar roulenawek war an treuzkaz er familloù, zo bet kaset un enklas gant temo région. Pez melzon dadek war plas ar brezhoneg hag ar brezhoneg e breiz yoù. War 1000 den, ar ouspenn 1000 den, goulen urziet gant ar vro, hag dreiz a memeus mare. Hag pezo fentus neuze ouspenn 1000 den o deus goulenatet, breiz a bez, men neus nemet pevarden war nugen a glok gant me profil din me, da la redet tud gornet en deziadou interesant viton, hag o deus bugale, setu pevarden war nugen. Neuze pezo interesant gante e o en ur mod o standillon a zo reisor, da la redet Claude Gweller gant ar poblans pegure o deus implije de stumou kota, bon, rhumatar boblans a gal. Me gant ur boblans bien tout, pevarden war nugen, a me standillon a zo standillon dre youl, da la redet o an dut o deus a santet respond, a neke mez o bet o kerad. Yo, bedon o kerad ne, me oa ket de redi le nian, meus ket pelgonzet d'un dut gise, quoi. Neuze a gouillet ve pa ve ur standillon dre youl e ve aliez desachet d'un dut a zo a re dedenetan gant an tem. Neuze ar chifrou diazeit war pevarc'han etre pevarc'han a pem kanden a zo vel just resisor penaos chifrou pe dizorou diazeit war pemden war nugen. A resisor met poezus e gout e talv loden vin deus vrezhoneg erien, ne daoulenakot tout de vrezhoneg erien. Hag un dra oe interesantre just war baze e de skouer meus standillon din me e zeus un toulet tut goz brezhoneg bepret do bugale. Padal standillon pevarden war nugen TMO neus delibet. Hag ar kontrol ahe de skouer standillon TMO e zeus tut or pe konsen brezhoneg do bugale penera fenket, men ne waron ke len brezhoneg. Padal meus standillon din me an o le war, pugur e oa ar roulenawek e brezhoneg. Az e oa interesant ben a fin kaout an daou enklaze memeus mare pegur e jikour de rei pers pep standillon, de resisat pers pep standillon. A neuhe hervez ar standillon ze, goulen ledan mazo, piou a gomz di vugale pe di bugale hiu an dei a bloaviou daouvil ugen e breiz. Pesor tut. Ya, alors, ma teze rok kont deze, parce que j'en an Lionel. Allez, santerman deiz skolveriek. Ya, pegur. Im zo amzer evin an e barz. La kom aro gout piou o gomz e daou gout, penoz e komzon, quoi. Da la rede pez ve anvet ar plestrou, peseur de mod ve a treuzkaset ve peget. A neuze, gant meus standillon din me, neuze pevarc'han an terkanden, meus klasket de rhumata an dut diouz ar plestrou treuzkas. A neuze meus merzet e oe tud goje brezhoneg bepret pe dost do bugale, tud a goje anter, tud a goje ouejou, a tud a goje tambet. Ne goje ket tambet. A pesor tregantat. A pesor tregantat. Dre rumajou. Ya, neuze a loden treuzkas, a re meus anvet treuzkaserien gren, neuze a re a goje a taou pe dost, e oe un a deugen dregan. Oe de neil rumat a re goje anter oe un war nugen dregan, war an trede, peus meus anvet ma teze ne ket an o gwelan me treuzkaserien gouan, vid de pez den eus ar familh dan e betan, oe eiz war nugen dregan, hag redi oean ne dreuzkas on ket oe dek dregan. A goude ma kinverrier ar chifrouze gant ar standillon noa la oa, de skouer diwan ahe tud
lycée Didiwan pe skolagi Didiwan a war brezhoneg oe kentor me skrivit, anti-sef, an tammig an ekedez kozon deus pepra. Neuze vid de tud Diwan deus skouer kenver a re a war brezhoneg oe c'hwer varnugen dregan a dreus kase kren a c'hwezek dregan a dreus kase hanter quoi. Hag e temo e sontadek temo oe bi an or ar feur treuskas. Neuze oe 0 man ahe oe an treuskaserien grand, kren, a oe 3 varnugen dregan vid an treuskaserien etre. Neuze diez e gout ahe ober ur geiden deus tout de chifrouze, mais pezozur e me standillon din me o an ini l'er m'ave an treuskaserien grenvan. Diwan etre a temo an nebetan. A deumzonj, temo... Mateze tre temo a diwan emañ ar geiden vat, quoi. Mateze zo ugen dregan a dreuskas kren, tregon dregan a dreuskas etre. Bon, meus ket c'hoant d'ober re a reidennou a seurze. Hag e toue an dud-se, peseurt tud in tud deske braz, tud bet tad a mam, nous on ket, yaouang a var, petramant kouz a var, divar armez, tud gisker, breizizel, breizuel. A kozerez deus ar standillon drevraz. Drevraz. A rogmont var a re a re grevan. Ok. Alors, me fall pa meus kinye da he ar c'houlennaouek e oa davat klaskaout tut a bep seurt profil. Ze oa pez meus klasket d'or. Neuze ma kozomp de pler men o chom deus skouer. Oe loden vat oa chom e pen ar bet. Loden vrasan, goude oa kalzik e o chouan ar vor. En ila gouilen. A goude oe un tammig nebetor e Morbihan hag e liger Atlantel. Hag a fet breizizel, breizuel, la kom an tri c'hart e breizizel, hag a c'hart e breizuel. Ze a peu près, ze a peu près. A just même eustra, ur feur izel a zo a dud a zo o chom mez deus breiz, mais ze meus kavet interesant, kod ye tud oa o tesevel o bugale mez deus breiz, pe même eus a re belan oa ba Australia. A gouti sevel o bugale e brezhoneg ba Australia. E ben, ya. Biskoa. A neuze, bon, ze zo vid pezadenn deus l'er bevan, breizu izel davad zo mur a dud o chom ba breiz izel. Tud o chom kentor va armez, ba pare joubdin, med m'ave kenveriet gant poblans breiz deus an oadse, un tammig nebetor oid geiden. Da la rede, ve mur a dud ave desachet gant c'herioù bras, mais bon, me eustra m'ave tapet an olek a he ve kalz mur a dud o jom ba pare joubdin. Petatar. Hag a fet diplomou. Diplomou, ze zo interesant tri. Plan a he live diplom kalz uelor vid de geiden. A ze zo pez oa interesant tri e kaout just a war standillon temo region. Pugur e oa posub tapou de tout de Beaublans a rumadouad, a gwelet meskamez brezhoneg erien a divrezhoneg peseud live diplomo doa a kenveriaze gant me standillon din me. A neuze, ouf, kalz uelor. Oid ur bern a begouz ur a war. Petada, deux des davad, n'était ur cliché, mais yez ar penou braz, yez an intellectuel, giz ma velar, galek. Penou braz, l'ar fen ket nimplijen fe ket ar gerse, an intellectualet drole pugur bremañ... Tezo intellectual ez pegur mout war an dezen. Lakom, lakom. Mais bon, un den licence dost gen un intellectuel pegad, bon, ne ket me responto de goulense, mais pezozur o deus alive diplôme uelor, hag dime un an deus an abegou, enfin, pez meus merzet o klas kompren gwellor an drahe, re oa be desavet en brezhoneg, o deus live diplôme uelant tout. Da la rede zuroar, o zud deo, o deus gre de choaz er blavejou dekatrehugen, pe pevarugen desevelne en brezhoneg, oe tut pe desket braz, pe o doa a roe kalz a dalvoudegez d'an vechou 10 an vezel lakom. Da traouar preder, traouar zevenadur, pe traou lise, a roe kalz a briz d'an drahe. Hag an eil tram eus merzet ie e kenver an dud o deus desket d'an oad gour. Ben fin, ar mod m'ave desket brezhoneg er an de, gant an dud gour, eo kenteluno, stajou, stumadurioù hir, ze zo doareoù furmel tri,
a neket tout d'un dut a hel eulian sur stumadurioù. A hel kregi ya, goude a hel eulian betek kojeal davat, et ben daoe kaout nezamant braz a war qu'un ver douare ou skol de ziski petrogisse. Neuze zurwar e c'hoari andrase. A peze verzon benefin eo a re o deus deske der skol, eo a re gant live diplomou igelan en ar mod, rouzout memeus neket igel, mais a re igelan. Da la rede eo gant ar bo blanse a re o deus deske der skol et eo ma ben de gaout lié sortet sokial brasan. Sais-tu? Sezo dedenus ken da la rede an emzao pat pel amzer neus chonjet en ur zeski brezon da ger skol, e vo kavet tadou a mamou neve a tud a vo kwantan po do bugale da dreuskas ar brezon da dio, ne ket ken gwir a ze ben ar fin. Yo, enfin yo, penaos respond d'ar goulense. Loden deus un dud a zo bet der skol. Alors, déjà, neus ket galarer kaout live studi UL a war, mais ne ket blanc deuze et treuskasi yez da spugol e quoi, ne ket memeus ma velon, memeus ra zo un tom levez on deus an diplom war ze. Mais loden deus vugale n'en desket bar skol, a dreuskas var l'air do bugale, mais ne ket a rumat tutse a dreuskas ar muian. A re a dreuskas ar muian e a re neus bet desk dija, enfin desk pa voen kouz a var dija, pe bas tumdi, pe bar rentelunos. Alors, hemam var un temal. Non ket betek pen an temar plus trop. Jomam var an tem kentan. Ah, var ar plus trop. Non, pugur a he, gwire mene zo bars pen da ben o skrivan dezen ze evelant zo kemen a drao intéressant de gonta. Mais ya ne se pez marrant de l'arbre, juste e ouid ar plus trop et poezus gout zo meur a rumat. Ne se treuskas skrin etre gouan a neusket. Mais un tammig artificiel eo a rumadouze pe a liezwar ve komzek kentor deus ur continuum da la rede ve re goz nemet brezonek a gergalek ebet a re a gomz brezonek bepret me ouejou e c'hell chinj blanc de nabegman abeg a goude bon var ar plus tro du yezek zo a bep seurt muur pe neubetor a vrezonek a batouez a re gozon ke brezonek do vugale en gwirionne e c'hell bezan silet frazen brezonek benag ouejou pe gerioù memeus, gerioù brezonek nem gav ba frazen ou galek quoi. Neuze poezus e kaout ar zel continuum a gandra poezus eo gout var ar plus trou eo e jench ar plus trou. Mais pas on nem lancet ben memeus famil e c'hell chinj an doare da gomz brezon, enfin da gomz brezonek d'ar vugale. Ya, da la rede, mais pas meus nem lancet baz ar studi adenze ma zonjet ba han ar bugel nem gaver kozerin brezonek dean pe hanter pe a ben a fin me ket a c'hell c'hoar bezout gise ouejou, mais an darn vrasan deus un dud a grog nem lance gant o système, alors brezonek meken pe hanter pe tamm ebet, a gant red ar vue e jench ar plus trou. Alors si oaz diom, a liezwar e jench kentor war un neubetor evrezonek. Da la rede zo kalzig a dud a ra an NC kregi le namzer brezonek bepre gant o bugale, pa de eubla, daoula, trila, a goude tamm a tamm, neubetor. Vid meur a abeg vo moyen de la kadagoz varne. Neuze zez o poezus, goude o poezus ye kompren zo choazou ordin, da la rede yez boaz ve implije ganit gant de vugale, mais bean zo ye a ouejou e chincher yez blanc de pubur zo an abeg diavez, de skwer a rez o mignonne der ger, pe mon a rez de wele de dat ker, da dut ker hag a reze zo anepkren de brezonek, neuze pa vez o lidon e delegante, ma teze implije an diouiez, padal ne ket giserez ordin gant de vugale. Neuze poezus kompren e jench an traoù en amzer, a jench ye hervez digouit an eskem. Hag ma teze vid e chuig gant a plus trou en drag avant me dedenus kenan eo pu a mem komzet drestol deus yez ve implije gant an dut vid komz ouz o bugale, mais un dra intéressant c'hoaz a zo daoust hag roulen un dut gant o bugale kojeal brezonek deo. Pegur pat pel amzer zo belar, oa gwelloc'h mont e brezonek epkin gant ar bugel hag a redi un mod da respond e brezonek, a hendal e vefe ez hag a re ez da vont e galek hag e vefe techet ar bugel da respond e galek. Ya, se zo skler ar zonje a zo
touez menochou a red gevredigez, hag a gachel rei aouen da famille zo, mais pas dans nol, pegur zo menochou lié au redeg bar gevredigez a l'art de square a rabat de redian de bugel kogeal ur yez, pe ar yez a rang chom mez de ar fer redian peget pe traougis. A neuze, ar famille, enfin peptad pe pep mam a ra e zonj diouz e gezdigez, diouz e istor, diouz e breder varze, diouz e bersonelez ye, pegur redian a wejou roul sort personelez ispicial, a neket tout d'un dud a zo gwez d'orze. A neuze ahe, gant an aferze, a pez o c'hortozom digant ar vugale, e verzom zo memeus mekanisme ahe ni ar continuum. Neket de schlag, rumadou splantri, quoi. Met drevraz e c'hellon memeus ra merzou de rumadou braz, ar beanzo re ne roule non ket. Roule non ket gant o bugale kogeal brezhonek de, mais ahe zo daou profil, pe pugur neus kedem, da la rede bugel neus tapet ar plegze, a boe bin hag a boe pell, a neuze, bremañ e deud devezan ar pleg normal, naturel, vitan, a neuze neus kedem goulen. A liezwar veze, familloù ma ve antad hag ar vamm o himplij brezhonek bemde gant o bugale. Peseurt tre gantad ar familloù ze? Meus ket de musuliet gimañ. Pugur ar goulense meus avet baz me en klask kalitativ, neuze an atersadennoù, a pas baz an en klask braz a he gant pevar an anterkanden. Neuze non ket vid respond. Goude zo tud ne roule non ket, mais pas pugur neus ket mais pugur n'en ket c'hoant. Vite neket poelek, neket ur strategiez vat, pe nemzan tonk barek d'ober, pugur e c'hell bezan squeezus. Pe tud, bean zo tud ie o deus d'ur poent benaket goulenek gant o bugale, hag o deus merzet e oe kalz a strivou hag e oa startre o deus paouezet. Neuze zo ur humad, re roule non ket. Goude zo a re roulen bepret. Bepret pe dost, pe zo pouezus. Da la rede, alors pe semot goulen bepret, fentuze pegur wejou re a zo aenet ar fet redion ar vugale a la roe, zive gredet an doare gant kalz o trouniez, feulster memeus, mais en gwirionne a liezwar eve gredet an doare sutilor, war an ket da gagne sutilor, mais zanterke kemense a feulster, quoi. Ze zo doareoù pa ve goulen, ur bugel o komz brezon galek dit, hag e larez, pe semot ve lare de brezonek, pe nou ket de larze e brezonek, pe meus ket komprenet vat, meus ket komprenet mat pez teus laret, pe traougise. Mais ahe zo dijon tra bennak dro lavar, nim roulen hag eo eo feuls, pen ar fin redi ur bugel da respond e brezonek, ma viche galek, ne viche ket deus ar goulen ze. Blant de ber eve kavet jus var gant an tadou hag ar mammou a glask mon e brezonek gant o bugale. Galarez Ar goulen hag eo e red goulen gant ar mab pe ar ver respond e brezonek. Ma viche disavet ar bugel e galek. Neus ket goulen ebet. Red d'ar mab pe d'ar ver respond e galek. Perag ez eus ar goulen ze e brezonek. Ok, alors, bon, da gentan, pa ve euiez me ken, ne ket nag ur redi, nag ur dral, e euiez, neuze neus ket choaz. A dal ar mare ma zo diouiez, ze dal ve c'hellez e c'hell kemen den zo, dibab etre daou repertoire disinvel, hag a he te, perag e tibabon yese, pe perag tibabon un an al. A goude, redi, ouiton, a zo ar fe de broudan, alors redian, broudan, bugale de gogeal brezonek, ma vije tout de gevredigez en drodium e ve fe en brezonek, pe dan ne betan e vije plas kalz brasor vi de brezonek bar gevredigez, ma teze vije kedem kemense, mais ar fe de vije yez minorelet davat, bugel a glef kalz mur a halek en drodean, a yez vignonet, yez ur c'hoarioù, yez ar porzioù skol per liesan, neuze an ade eve techet de bugel a liezwar, pas an nol, mais eve techet de vugale devant kentor var a yese, quoi. Var zu galek, quoi. Neuze, ma teus ran evel tad pe mam kempouezan, e zeus un doare de vroudan pe de redian en ur mod, quoi. Gant douetan ze ave kavet nous on ket pe brouioù pe gant ar yezoual ave komzet gant tudal ar France ive? De meus onj touez un dud de skouer
batouez un dud vev a zo tont deus brouilloual, deus brouillou estren hag a zo chom bafran deus skouer, hag a ze savo bugale e russianek, e hungarek, e soznek, e espagnolek. Demzonj ur poent bennak a rese a nem roul. Bon, ba daostagen roul enan e vroudan me bugel de respondin ba me yez din me, peget. Hag goude, ba besor choazou vegre gante, quoi, lod a zibab pouezan, a goulen gant o bugale, a lodal a zibab les ailes de vont, a les ailes ar bugel d'ober giz neus ran. Mais zezo, ya, biton neket ouspen vid de brezonek eve ete ar prederze, quoi. Ma teze vid de brezonek zo endra diesor memestra, et a liez war neket de brezonek yez vam. Pez dalv ez eus memestra a liez war ur striv kognitif un tammik crinfort, et oui d'un dut, et oui de derrel, et oui de... Oui, evit derrel gant e brezonek. Ement dalach, an dud neus desk da ar zantimanchou, ben ar fin e galek ben ar yezal a pas e brezonek. Diez dizevel ar bugel mosse brezonek pa gout bet disavet a fet sentimanchou en ar yezal. Un afor sentimanchou a hel bean, mais de mezonj zo yen a fer estet, enfin da l'arrede a pegen flour e de brezonek, galarez mestroniama de war a ze geriaoueg ar sentimanchou memeus ma teus desket war l'air, diouz skiant prenet teus begon e yez, met de memestra a liez war neket ur yez a deux ken ez, eget de yez teus klevet aol viskoaz hag a zo ouspen de ze, yez ar gevodigez, quoi. A neuze ar striv kognitivel vid derrel ar yez a zo un tammik startor, a mateze o un an deus an abegou a zo, enfin, a laktadou a mamouzo de roulen gant o bugale respondeo e brezonek vid ma bicheke restart ken derrel. Change meus me deus ar vestresko la gont edin en debinag er c'hlas, me non ket evit neke langachi, me pe pinija ar vugale e brezonek gant in me e galek, peg ar brezonek vid don me zo yez a levenez, yez ar joar, yez ken plijus, a non ket vid un lar un drabenak drouk d'ur bugel. Force meus im. Ya, zeve klevet, tant pis, allez. Ar fromou ya ve ndra a hel levezoni dibab ur yez pe iben, quoi. Hag fulori a zo fentustre chilaou ar geren war an temze pegur lod a lar just a oa, me pa vuloran e fen galek pegur e te ar gerioù gise. Hag ar contrefet ez eus iet tud a zo you lektre hag a lar me marran de vulori e brezonek pegur just a war evit mont betek pen ar yez a bezan gwez d'orze, a diskwez d'ar bugel e c'hell bezan bevet force pe se from en brezonek ye. Hag a tudal a implize vel ur strategie ye. A zo dedenustri. Pesan mota. A zant penoz pa ve implize de brezonek vid vulori, ez eus ur sort décalage etre ar from bevet en diabers hag ar girioù a ve laket war ar from, hag a lak ar from deus youlat ben a fin. Giz m'ave fe dre ar yez, m'ave fe pelet un tamm duz ar from, a vite ur strategie evit youlat, a pelad un tamm a vulor. A zo interesant trek levezi, quoi. A bep sort ve kavet. Dempelor e gant da labour a dadezen katel. Gwed on deus e oa tud gant diplomouel, enfin tud bet desket bet gret studi ou a zisave o bugal e brezonek. Diskouet eus dom ar rumaj ou tud ive. Pler neus desket brezonek un tamm, petram an er skol, petram an er stumadurioù dibaouez evit lot deus auto. A gwell ar ermad, a re bet desket brezonek er stumadurioù dibaouez ben ar fin a gred disevel o bugal e brezonek ive da heul. Moen zo dit kontadon pellor chez var un tamm war an dutse, piouin an tadoù muur eget ar mamou. Ok. Zez un an deus temou braz me en klas ka zo just a war kompren deus plert pleustrou, ar pleustrou mem gole de bremañ a he choaz kont bepred pe anter pe nebeut, deus plert ze, quoi. A klas kompren tout de factorioù ar hel pouezan var choazou an tadoù hag ar mamou. A liez war e kreder pe e klever tut hag a lak an hor de zonjal a he penoz ar fet treuzkas brezonek a zo diazezet war youl an tadoù hag ar mamou, etken.
mais benefin et faus pendaben ar zonjze, quoi. Ah ya, Ben, ya. ne ket reioul an tadou hag ar mamou avec grit. Un dra bouez e ar youl, mais ar youl zo nemet un elfen bin, deus an A treuskas. peseurt el fenoal zo neuze. Eh ben, alors klasket meus gant chikour tudal o deus labouret war ar memeus tem ahe rumata ar factoriouse, hag ahe benafin e velom zo 3 rumat braz, rumat kentan, enfin kentan neus ket de nur si spécial, mais rumat kentan lakom, a zo an endro, hag baz an endro zo diouloden, e zeus, enfin da gentan, non, rumat kentan an endro, an eil rumat eo digouez an eskem, pe ce digouez, pe ce contexte spécial a zo d'an eskemman, hag an tre des rumad a zo an tad pe ar vamm e hun, hag a ze zo koz de ze youl, mais pas de ze youl epken. Alors m'avait causé de ze an endro, aliezoar ve dispartiet diouloden deus an drahe, loden a zo anve de le prestige de la langue, neuze talvoudegez ar yez, ergevodigez drevraz, bon ma ze zo stag de ze statut de yez, hein, officiel, neket officiel, dreganta da dud a gomz ar yese baz ar gevodigez, pouez barz mediaou, drestol ar mediaou poblekan. A varze neus chanch pen d'ar vaz, meus tra an trao e breiz, non? Bremañ e choc'h a diouz ar hiz gout Ya. brezonek. Ya, mais bon, jo marran memeus ra gant yez minorel davat. Hein. Memeus ma zo traoù zo Le chanchet. brud ar yez neus Ya, chanchet. brud ar yez no chanchet, mais a faire talvoudegez holeg ar yez e jom pa genveriom talvoudegez e brezhoneg, talvoudegez ar saozneg, pe talvoudegez ar galek a he va spere jouen dut, memeus tra ne ket ken Gwell ar plez, gout zosnek. Ya, neuze bon, ze implije yez labour, beda labour ze zo un dra bouezi traougise. Neuze ze zo pez ve anvet talvoudegez ar yez. A dentual eve endro eve pez ve anvet ar rouedat skoazel. Ze zo pez a zo tostor d'an tad pe deus d'ar vamm, a zo endro dean, neuze e famille, e vreudeur, e dud koz, e vignonet, e labour, ar skol, an dudi, ar magouri, ar c'hevredegezhioù skoazel, vel un tiez ar vro pe me war me, tout pez a zo endro d'an tad pe d'ar vamm hag a c'hell bezañ lerioù vid reiñ talvoudegez, enfin, lerioù a tut a ro talvoudegez ar yez, a drestol a implij ar yez. Neuze seul grinvor e vo implij ar yez barz an endroze, seul dougetor e vo an tad pe ar vamm de dreuskas, quoi. Neuze pouezuze zonjalenze, quoi. An endro neus ur pouez brastre, nemet ma nem gafer gant un den gant ur youl dreistordinal hag ur personelez emren kenan, enfin, zanj meus eus un den meus a terset a he zo chom brospagn, e famille zo a enep brezhoneg, e vreg a zo a enep, e famille ger zo a enep, e vugel gozak brezhoneg dean, ne labour ke de brezhoneg, enfin, kajimant tout d'un endroz a enep, a kouskoude an denze, a deus a ben bemde, de gojeal met brezhoneg de vugel. Ze a c'hell c'hoar vezout, mais Ra la vech. Ra la vech, ya, ra tre. Neuze an eil rumat ahe, bouez var choazou yez an tadou hag ar mammou, eo neuze digouez an eskem. A digouez an eskem, ez eus e barz perzioù padus, a perzioù ponctuel, dibat. A barz ar perzioù padus emañ a fer ar goaz, ar priet, ar goaz pe ar vrek, hein, ar priet, daoust hag en war brezhoneg, peseurt de emzalc'h neus, peseurt sentiment neus qu'un ver ar yez, hag en degemerus peget, hag en ve ar yese barz ar c'houblat, neuze ze zo pouezustre, peseurt doare, peseurt rôl neus baz an treuskas, a he meus gwelet a he oa meur a rôl, be oa re ar priejou a oa kevalerien, a re oe skoazel, a re oe arvestourien, zel, petra parvez, ne la rondement, a re oe kentor skoioù, hag a re oe censeur, quoi, a re a zifene implij ar yez en o famille. Neuze diouz a rolse e jench ye choazou an tadou hag ar mammou. Ar bugel neus ur rôl brastri, hein. Peseurt den enzarj neus, daoust hag en o gwez de gomz, a komzara ez, a laouene komz, pe ar kontrol, a nachara ar yez, bon, tout d'un traouzez zo pouezustre.
hag goudeze c'hell bezañ tout pez a zo bezans un denal, pegur a oajou, bremañ a he oan o komz deus festnedeleg bati fammiger, ze zo un dragouir, a raze komzan deus fammiger a c'hell bezañ nemet tri pepe war deouez vakans, me a c'hell bezañ de skouer ur mapker pe ur verger baz familloù dispartiet. Bon, a oa deus outan a roum a vije deus ar roublad newe, hag ma tezene war ket brezhoneg, a ze a bouez ie var an dibabou. Neuze se zo digouez an eskem, e barz ie ma teze relom komz deus pez mem komz e dija, neuze a an digouez frommel, la kom ar skouiz der, ar vulor, ar levenez, a ze a c'hell pouezan var an dibabou. A goude neuze an tre de kelc'h, an tre de rumat, a zo pez a den deus an tad pe deus ar vamm e hun, hag a ze velom penoz, ya ar mod bezan desket brezhoneg hag an noad bezan desket a bouez, ma teze relim komz deus en tammig pelor bremaik. Ar gener a bouez, ar fet bezan tad pe mamm a neus ul levezon var... Peser levezon disin val just war a zo etre un tad hag ur vamm, pe peser doare da velet ar zel hag a zeblant disin val. Ya, ma teze just e a chuan a he taolini hag megav pouezustre ar goulenze, a ferier an noad diski a zo pouezustre, ma teze vo moyen de gomz eus e pelor. Mais bon, pez bouez ie, neuze ar sentiment barregez var a brezhoneg, daoust tagen nemzantez barreg var a brezhoneg peget, ze a bouez braz, zo pouezustre. Ar sentiment kiriegez e qu'un ver a brezhoneg, a nemzantou darez kirieg deus da zon ariez peget, ze zo liamet ie gant ar pleustrous tourm a zo bet pe bas de histor. Setu, dre vraz. A just var, ma trez o moen, ya ur goulenn a rogmont var istor an tadou mamou hag an oad, a gion en ur gregian dezen, en ur gregian laourze, e jonge dit e oa kemen en ar fin a elfenou var ondenn a var penon sentiment ondenn da vont e brezhoneg gant ur bugel peget. Tant me bet. Me moi demzon je voin gant ar zel e oa ar youl, quoi. Youl, ma teus fran erez a mat pelzo. Trawar e kaout ran da vont e brezhoneg gant ar bugel a mat pelzo, a ne ket gwir. Non, me demzon je voin pen da ven gant ar zonjze pa meus kroget, quoi. Hag me zo bet didalet da vat, hag me zo bet dedenetre o tijolei an traout an matam, quoi. Ar daou draouz pen, maman, an oad hag ar gener. Ya, zo daou diouelfen brastre a he batouez rez an tom, neus ur pouez brastre. Neuze an vit pez a den deus pez mod e bet desket a pez oad e bet desket de brezhoneg, a he ve gwelet ma ve kinvertiet just war mod diski, oad diski gant pleustrou treuskas, e ve merzet penoz eo a ren un desket bazo familh, a treuskas ar muan, do bugale ede. Goudet a ren un desket d'anoad gour, a goudet a ren un desket baskoul. Ar se zo dedenus ken, bon, vid a re be do ve van e brezhoneg ma ve fen, dan e betan eus bet ur miliour, ur skoueren deus pez a dal treuskas brezhoneg ar familhou, la komand eo a gochte. Evit a re bedesket pe ar c'hentelioù-nouz pe kreizennouz tumedurioù hir, e souezus a walar ben ar fin pez a lavarez peguer desk e brezhoneg pat fermis, naoviz a vechou, bon, don ar ben gant ul live prop e brezhoneg, a gion e trawar da gaout fianz da zizev el ur bugel brezhoneg, an ra zo an aferal a var a zeblant a ze o deus fianz. Alors, neket de ren ar muan a fichans. Da lare de ren, batouez ren un desket d'an oad gour zo meur a seurt mod be an desket. Alors, bremañ gwire ve klevet mur, enfin, demson j'en dan vuan deus an dud a dre stumadurioù hir, me ren un desket de glaso, penze glaso, ugen laso. Ben a fin, oe bern ma desket ba kentelioù-noz, stajou, skolveur, gant ie gant a wejou vetud n'en desket gant oa mezeien pe gant un tonton koz a he oe barzo familh oe tud oie brezhoneg a d'ur poent bennak a resen un zonjet mem eus ran deus iski yese a neuze un bet o veled un dintin goz, ur vamm goz a gal. Hag a liezwar ie e velom ben a fin eo an dan vrasan deus un dud o deus desket d'an oad gour o deus desket gant meur a doare disinvel, quoi.
nemet, just a war, a re n'engred stumadurioù hir, et a re o deus deske gant an neubetan a doareoù disainvel. A just a war ma quinverrière, an doareoù diwean, enfin disainvel de vean desket hag an treuskas, et ben eo a re n'engred stumadurioù hir a dreuskas an neubetan. Ah, da la rede un divor etre a re avec vraiment stumadurioù hir hag a re a oa, ben ya ugen glaso, pe tre glaso. Ya, pe a re n'engred stumadurioù hir, de glaso, pen de glaso. Alors, même eus klasket kompren an rahe, perak, alors pez a devoirvel et liézoa a re n'engred ar stumadurioù hir et a re an neubetan affichance bazo brezhonek de. Aze re a ran dit plegou. Pez dalv evet just e c'hell bezan tud n'en deske gant stumadurioù hir a bezan laouen gant o mod de gogeal a bezan bet tapet de barregez uel tre quoi. Mais ez zo plegou braz. A liézoar just a war n'en desket gant mod nemeken a pez a dalv ie mateze o deus ur rouedat brezhonek a zo strizoar mateze zo degden, daouzegden, pemzegden, vez an niver adut bar stumadur, mais neke ledan a rouedat. A ouejou, un dutse ie mateze o bet pet o stumadur de gant ar anvro, gant an NPE, pe me warme, enfin Pôle emploi. Hag mateze neuze ar youl vid diski, oa ken kren, hag un dut n'en desket pad degla gant kentelioù stajou pet gante var o amzervag hag alagal, neke memeus triv dreret, quoi. Memeus ma zeur sapre striv, memeus tra eulion kentelioù brezhonek a edande pa de c'hwermis pe naomis, quoi. Mais memeus tra, megav din, en ur mod e c'hell bezan esor, nom lakat ba jeu pa de c'hwermis, eget diski gis tamm pa de blavejou, a zo sapre strivie, quoi. Neus ez ar c'hell c'hoari, a re n'en deske gant kentelioù stajou skolver, ben a fin a liézoar n'en rouedad brezhonek ledan a war, pegure kemen l'er n'en desket, n'en keje gant daouden, triden, a mateze waron e fin ar gont e an veon kanden pe daouranden a war brezhonek. Ket ar memeus istor yez en ur mod. Ya, setu, dres an rahe. Hag goude pe zo interesant memeus ra gant un dut gour e an ol dutse eo dre o youl deo o deus desket brezhonek, d'ur poent bennak. Alors mateze broudet gant ar c'hoant kao de labour, broudet gant un dramantra, mais memeus tra an diazek entan e o tut zo be a oa prest de la kan-ners e oit diski. Neus eze zo ar sapre douk, quoi. Pez ve merzet ie memeus tra, ez eus un difor braz etre ar meret botret. Da la rede dre vraz, vid un dud a zo o deus desket d'an oad gour, ar botret a dreuskas uelor vid ar gaiden, muor vid ar gaiden, hag ar meret neubetor vid ar gaiden. Un blam de beer, ta. Cliché, a botret neus mur a vi an seno? Ya, mateze vo komzet neuze a chuaran gant afer an oad, mais sur war ze zo loden eus an displegaden. A goude neuze ma vekoz eus an rumat diwean, a re bet desket de skol. Et ben, ya, zeo a re a zo diesor de treuskas, lod a ran ba me bar standillon treuskas oe ma me zonjmat oe eiz var nugen dregan, deus re na desket der skol a dreuskase... Pez ne ket nitra, mi ar vi ar c'hart. Ya. Mi ar vi ar c'hart. Gant un divor etre ar skolioù, etre diwan hag ar skolioù du yezek? Meus ket c'hoant de bouezanre varze pugur bihantou deo ar standillon, enfin penaos. Kalzig a dut deus respontet o deus desket de diwan, a mateze meus nao deus desket dre an enten prevez katolik, a mateze pemzek benakot gant an enten publik. Neuze zo chifo bihan evit rei plegou braz megav din. Pezo, yo, memeus ra e tev arvel ez eus muor a ber deus re o tont deus diwan, mais bon, ar chifrouze a zo a zo bresk memeus ra, quoi. Pezo zur memeus ra, e pa ginverrier an hiver adut a zo bestumet eskolioù publik, eskolioù katolik hag eskolioù diwan gant a re o deus respontet d'am c'houle naouek, da la rede a re zo sanset bezan intereset gant an dreuskas, ba an ade a ze an dan vrasan deus an dut zo tont deus diwan.
Alors Petradal, juste à voir, d'Ostagental, are zo be o deus desket entenu du yezeg a zo pelet deus bet ar brezhoneg, a neuze po deus bugale, ne manque d'an affaire-ze zo bueken. En affaire liveillez, en affaire liveillez, mateze, mais guire dresto la vid ar skolioù publik, mais zo be souezet o atkavot ken nebeud adut, pe guire waron, même eustra zo ur bern a zo bestumet skolioù publik, a ken nebeud adut o respondin. Bon. Sais-tu, alors Perag ve mateze diesort treuskas videre o deus desket ar skolioù, mateze vel fen me ale diou display gaden vraz, un affaire live sur a war, met a live zo liant met gant an istor gant e brezhoneg, peogwir demzonj zo ur bern batouez eure zo bet diwan, zo ur bern ahe e fin ar lastermen o deus tizet de live madik pe matre memeus pe mat, quoi. A ben a fin teket de vugale pa vez triwer la, enfin, an darbrasan deus an dud n'en ket ne reon ket bugale ken abred, hag vugale de ale deglav ar ler, pemzek glav ar ler, a ben a fin a liezwar re yaouank ze a zo bestumet skolioù du yezeg pe diwan, degla pe pemzek glav ar ler no deus kebe kemense a dar emprejoù gant e brezhoneg, a ben a fin eo teuzet d'olive brezhoneg, hag o vlourdet o estet de gomz brezhoneg. A neuze memeus modiche c'hoant, et te de vezan un dra start. Hag zez un dra interessant peogwir la ren bremañ a he penaos gred un enklas batouez lycée diwan, a just a war on be souezet unan deus goulennoù oa ma pefe bugale un de benaket hag mor en zonj de gojéal brezhoneg gantan bepred, anter, ouejou, pe jammez. Hag a he batouez a re o doa dija rak zonj de ze, ar el chanj vel just, mais neuze a re a oa etre pemzegla a triwer la o doa respontet d'ar goulense, an darn vrasan, ouspen kajimant an trihard, a oa gant ar zonj treuskas do bugale, komz brezhoneg do bugale, bepret, pe anter d'an e beutan. Pe zadal ve oa ar youl treuskas. Me ma ve youl, me manke d'ar baregesken pemzegla war ler, ne c'hell eske kas da youl varok, quoi. Ja, youl baregez hag an en drog ist kont dom touchante, quoi. Sais-tu. Neuze, bon, zezo unan deus an displegadennoù, a goude mateze ye, bon, pa ve desket er skol, a liezwar ve un implij furmel a oa furmel deus ar yez, baregout vid ober matematikoù, brezhoneg, zewel disert pe me warme, me goude kojéal deus fromou, ne ket ken kreñ, a zurwar ye e vank megavdin registre da l'arrede skolioù ve desket de yez penaos ve l'arred en galleg ve l'arred registre courant, komz mad, brao a tout, me peso bue ar familloù, et vem bepred o c'hoari etre ar registre courant hag ar registre poblek, quoi. Poblek, familier, a zurwar megavdin a pouezuze ar famille, ne ket de labour, ne ket an tele, neuze demzonj e vank registre poblek hag a raparti de ze yez BO, quoi. Neuze, sais-tu, penaos e tisplek fen me an treo. An divor yoal, Potred merhet. Potred merhet. Ya, a ze zo bet un dijoladenn vraz viton, peogwir ne c'hortozen keuz etan bet, quoi. Hag a zo bet dijolet dustu, pa meus kroget de ziel fenan chifrou, meus kroget de wal, oh tiens, petra, c'hoari, tout, a goude, la ken meus treuskas d'un tu, a reiz d'un tual, atak poulout, kajima. Ken braz me an divor. Ya, a ze notenen meus a he oid pezadenn deus me en klas din me a he neuze ar pevarc'han an terkandenn, botret a dreuskas se kreñ neuze komz brezhoneg ato do bugale vid tri a an terkandregan. Hag merhet oe daou a tregandregan, neuze oe ugen poen ne beutor vid merhet. Hag memeus chifrou, meus adkavet sontadeg TMO, ve gwelet memeus difor, hag touez keren diwan, memeus tra, a ze oe vid botret oe c'hwer a tregandregan, a vid merhet oa pemzek dregan. Brezhoneg yez an tadou.
alors pas zepken, puis aux mamou même sera, mais de ya beanzo endro de ze quoi. Alors nous bon, il y avait juste me clasquer de comprendre en rahe, à grande technique même nous a sociologourien vi classe comprenze au tout pesazo croisant variable quoi. Nous avons mis un riz en tadou à garmamou, à la riz bon bah à gain échange traum avec cause de sentiment de barriguer de square. À gain échange en trau et qu'un verre pelernen desket de brezonek à pesowad. À gazé et croguer de gompren gwellor. Anhe au croisant en traugisse pèse de varvel bern di for you azo. À pesarine. Alors sentiment de barrigues en AD. Arrêt botre une mur affichant c'est nos oliviers brezonok. Sais-tu un di for bras voyez qu'un verre mot de bézan desket brezonok. A bewa mur a verre de doigt desket de barskoul pe stumadur you here de square. Padal ou mur à botret au doigt d'esquer dans noix de gour quoi. Nous est dreo yul deo qu'un verre storm ou botret ou implégué de mur bas storm vide de brezonnek drevroz comme gant vignonnet botret de gozé mur gant vignonnet et de mehet nous est zo an implige diffurmel nous est zo intéressant pegura an implige gant Avignon da zo tost a war deus an impliger famille quoi gant implige yes poblé gagal goudé un dral zo deud varvel e war priejou merret oe mur a bechet a oa assemblez gant priejou divrezonnek a padal oa mur a botret oa gant priejou a ouie brezonnek un tamp e madawar di for you oaie var a sentiment identelez oe botret oe sentiment bezan stak deus breiz a oa crinfort oe dine meret. Meret nemzant e pers deus breiz davat, me ye deus France crinfort vid de botret. A goude oe ye trao interessantre trao a dene deus ar perzu rolou desevel ar famille a he oa merzet penoz drevraz memeus mo deus gret ar botrez strivou ar blavejio diouan, me drevraz memeus tra meret ur a mur vardro vugale. Ar meret a gomz mur gant o bugale drevraz. A neuze zelak a labour treuskas un tammig crinfort ye a starter enormot quoi. Pa ver o Robert Vardro da vugale terreur vez bemde a ma ver o Robert Vardro tregont minuten ar striv evit derrel gant ar brezonnek ne ket tout à fait d'ar memezini quoi. Hag un draval a fet treuskas ar ede bon tadou menet ken, mais c'est une nebeut ar amzer gant o bugale, a mamou, c'est forzi gant amzer gant ar vugale, mais n'in ket ken yulek a vechou. M'avait cause de streuskas penos. M'avait causé de brezonnek de vugale, pigure war striv revraz an eresket, bon bugel da poket. Neuze mateze gwellor en normod quoi de un tad enfin pe hag gazo un eur vez bemde gant e vugale hag goz brezonnek dans le namzer et get demande bet mais ar gwellan tout même sera evi chez Kempouiz rôle en tadou hag ar mamou paysager corfé kalz meret alors c'est un dra intéressant à ze a deux varvel juste à voir bazan en klaskou der point benaken meus goulene gant an dut a he juste à voir penaos e oa dasparze da rolou bar famille hag pavé dasparze de penaos displeganze. Pavé botret ken empleget da gar meret, da la rede pavé ket dasparze de rôle, mamou ara labournoz, mamou ara ze, pavé brassor perze botret die, ben a fin eve mur a droskas a berz ar mamou. Neuze zo interessant. Moen zo da gaveria ar chifrouze gant o broioal, doare a bro gembre, bro iverzon, pe broskos. Alors, war an ket. Meus ket de furchet a war baze. Lennet meus penosta studiadennou a begret vid ar hembraeg petra o gisse, me oa ke chifrou seurt quoi. Neuze ar plegou mem kavet var levezon ar priet, levezon ar vugale, ze ve kavet var lenegez skiantel drevraz, ne ket mem eus ijinet tout.
de maison, je vais. Alors, vie de botre de gameret, c'est ce qui avait de. En eau de zéba studia denulal. Pas qu'un plan. Non. Mais même l'erhual, benafin, pas cause de zargéner, l'évasion d'argéner va rentrer skas, et ve dissorou, n'est que dissorou une vanne. Studia denuso, a zisquez et au brassor, pers armeret des truscas a Jesu minorel, a studia denual, a zisquez a contrôle. Nous demzons jasé aurait de compte de, enfin, et aurait de studiant arié, enfin pépiers à zo dissinvel varze quoi. Un drabenagal te studie drer minute a gazo dedenus ken ive et au blanc de ber et ve komzet brezonek dar vugal et ive. A gahe veler divoriou et très à rumage ou da rezo cré a gomz forzik brezonek a vechou no deus ket ar memeus a begou via re a gomz diouye petramon a re a gomz nebetor. Moen zo dit kont adom un tempel ar varze? Ya, vel just ya. C'est l'oden diweon me labour a ben a fin war ster en truskas a ouais peseur da begou a vrou d'un dut de druskas yez do bugale a drevraz a he memeus kavet de pevar a beg braz pevar braz pevar a beg braz beso un a he a zo tro dro de sevel bugale an deskadurez mem rand de rei don bugale hag a he gwire ve kavet de diforiou hervez an ers ve laket ban truskas bean zo un abegal a zo tro dro de identelez an tad pe arvan da l'ar d'étude a l'ar gisse rond. Kom zo rand brezonek d'un bugale pigur on gisse. Da la zo stag deus personelez un dut, deus identelez un dut. Setu. Un 3D abeg braz a zo liant met gant histoire famille, a ze klask kendechel un histoire famille. Hag ar pevar e kavet eo tro dro de stourm vid da zon brezonek, da zon breiz, trao gisse abegou politikel enormot. Mais peseur divorce var et très arrêt à gomz brezonek ken dar vugale hag ar real. Mas ket dat velet ze splan. Ma meus zonj mat, me meus tra, pepini deus an abegou meus meneget a he e vekavet a bepseur de liveu truskas. De square m'avait cause de desevel bugale, une onde deus an abeg a zo truskasoran brezonek pe guaviton et un doare de jicourme bugale de greski, de zon de vezan en den. Zezo an abeg ave menege gant tout de vrezonegerien quoi. Tout de vrezonegerien a force pe se livet truskas vefe quoi. Hag a he zo trao a den deus stumant personelez ar bugel a he rei penaos un istor, ur spirit kritik, ur giz digez deus an diforiou, kit digez deus ar real, kit digez deus ar minorelechou ie, zezo kreñ war. Un doariye de zegemer ar vugale barz strolajou sokial, strolajou bet ar brezonek, de skwer, ur strolat famille ie. Hag ie bean zo lod a gomz deus rei ostioù do bugale e vid an dazon, mateze vid a labour, pe vid zezo fentus, vid beaji. Tout zo a zonjde e vo ar benveg a fesson vid o bugale beaji. A gure a re a dreuskas kreñ drevraz e velon penaos ar fe de zewel personelez o bugale a lakane da gemer perz bar strolajou zezo a begou kreñ tre a nebeut tre e ve komzet deus labour pe deus beaji vit gante. A mateze an a begouze vid labour rei linen ouspen bar ur CV la kom a zo meneget kentor gant tut a dreuskas nebeut quoi la kom. Endal an a begoual ave meneget a vo kentor gant tud gomz kalzik pe anteranteur pe kalzik do bugale. Da l'arrede pa vetud o lardid komz a rand brezonek den bugel pe gueron gisse. Bon, c'est une erelke d'ober modal quoi. Zezo en ra en nat don a gisse nerelke zonjal mosse modal. Pe so drôle pa gilaou an a randet da he
Penons ben fin gavdin, neus kemoan da gauder sort portrait robot, giz ma velar e galek deus an tad, petramon ar vam, a zo vont da zizevel ur bugel e brezonek. Nekedez. Galar a fait Robert, mais ben fin eo artificiel a war, quoi. Peguir mega interessantor gwelet tout de pez a bouez var un dut hag a jikourne de dreuskaz pe ar kontrol la keuzedi esor e get lar bon an ini a dreuskaz a zo un den, e pot hag an emzant barretre var a brezonek a zo bekomzet dean brezonek gant edad hag evan pa oa bin hag ouspenze ne studie er skolveur hag ouspenze labour e brezonek hag eo dimezet gant ur vrek a war brezonek ie. Galarom larze, mais nous on que d'agen au arpep de dénussant. Hag un drazo intéressant et ur vech pa peus ur zel olek var tout de factoriou a bouez et gwelarer zo un nebeudre a zo crinfort vide real, comme zen même deus ar priet, comme zen même deus emzal ar vugale, comme zen même deus ar gener, comme zen même deus mod bezan desket, mais ben a fin zo ur configuration ispicial tri hag galara bean tud zo mehet hag no deus ket desket en o famille hag o gwaz ne war ke brezoneg a kouskoude a rese a la koners evit treuskas. Neuze, setu... Gouda rant eus ket ar respond resis, pe gant ket ur zondadek teus gret, mais pet famil, e pet famil kentor evit savet ar vugale brezonek. Pezozur e me gant sontadek din me, pe baran an terkan tadamam, ar gozan ket deus familhou, koz a ran deus tadou a mamou, ben meus gwelet e oa dan de betan daoran pe varugen den, a lare e komzen brezonek do bugale bepret pe anter. Neuze la rafen o un treuskas kreñ pe kreñ war, quoi. Goude e oaran var an daoran pe varugen ze, mem lare bremaik a he e chinch ar pleustrou treuskas, aliez war kentor va ne betor a vrezonek, neuze mateze a rese ben degla e jomo daoran. Mais pezozur, même stra, no deus ket respontet tout de dreuskasarien n'en ket respontet da même classe, zezozur. Peguran vean reu a dreuskaz a no deus ket respontet. Seti matrez eus jouvech muioc'h? Mateze, me l'ar fet dan de betan. Dan de betan, allez, mateze lakom pemkan, c'hwerkan, seiskan, dan de betan, goude ba bemde ve tu diawang, brezoneg erien diawang a deux de vezan tadou a mamou, zo bugale babigou o renel bemde, neuze zo muorie a dud o renem lansa. Pezozur, memeus manec'h lankerei ur chiffre skornet a tout, eo neket un dra bihan tout. Memeus zonj penaos a pa meus kroget de studiant dielou a beskrivet divar ben an treuskas, zonj meus bezan lennet penaos. Dan evelou be savet gant an office pe gant randvro breiz arrive ar politik ereziez a lare oe kolet kajiman an treuskas ar famille hag e oa bihantre an niver adud a rae a ken bihan eo dalke bon vit poen dalke bon la kan nerz varze pe gwir revian eo an niver adud. Aneke gwir? Ben, ya nan, da larede zurwar e be gwir an drase d'ur poen benaket. Mais vraiment, mes deux songes, on base ur mare, m'avait kalzig adut, enfin, m'avait cause de spemkan pe c'hwerkan den, dime, neke man ebet, a neuze e rankom labourat gant arese, vigwe penos koazelan an dutse. Just var petra dalv labourat gant rehe, hag labourat gant treistol an tadou hag ar mamou yaouang an neve. Ya. Ar mateze an dragentan, a dalv laret e zeus de zoute. Pegur vit poen, me ar sentiment de meus zo eo giz ma viche que de zoute. Kouskoude an dud war e zeus tud war a gomz vrezonek do bugale, mais même zonj pa oa tabutou var lezen molak a he, zonj meus bezan lennet penat ba journal a Paul Molag a lare bon ba bremañ neus ket veket treuskaset de yeskin bar familhou, neuze bon ba pouezuze viche gred viche treuskaset dre ar skol. Bon, Paul Molag a zo louarn, yan e unan eus de savet de vugale en brezonek, neuze yan war e oa gevi ar pez gonte, mais en ur lareze,
Viton et un doare d'ober giz ma vicheket de ze tout de strivou vegred marément gant an tadou a gant ar mamou, a kavou da ranze dommage. A palenant baz d'an evel politique ereziez a randvro et au ken bien en hiver adut an tadou a gant mamou a gant brezonen et dal ke bon labourad varze, var an treus kazer famille, dagentan eret stumantut, ben vraiment, mateze beguir d'ur poen bennak, mais vraiment, neke guirkin. An avezo d'an neo. Setu, an avezo d'an neo, a l'ar trugare deor, d'oberze, d'ober ar strivouze, goudaram nekedez. Rei gourremen ou deo. Setu, ouais. Kregi ganze, a goudaram nekedez bemde, treus kasser yez minorel, neuze gourremenou a... Bon, alors je la reze. Ben, ya traoua la zodor avec juste quoi. A pesar trao, precis, fetis. Nem doare fetis, pez vid nem zonja bar goulenze meus klasket gwelet pez diesteriou a oa kavet, pez skoiou a oa kavet menege gant an dud en aliesan. Hag a he pez velon, alors, un an de tarskoi kentan he zo be menege gant ur berntut eo ar baregez var ariez. Da la rede zo a berntut a la neranket, pe neranke kemen hag a blij fedin, pe guir non que barreg a war viden ober, var ariez. Mankou d'ara geriou, mankou d'ara flourded hag a lagal. Neuze demzon, je zo rede diom krenfat stumadur an tadou hag ar mamou. Or penaos daoust a gen etalv profande stajou brezonneuk, zewel leurioù, a leurioù gredma die, pe gur a wejou zo begred nebeud leurioù. Prantajou gwestlet deo, quoi, gant geriaou e gant tadou hag ar mamou, Ya, gant ya. geriou d'ober var dro a bab ket Ya, brezonnek, ze, mais daoe nem zonjal mat war ar mod de degaz geriaou ek pe gur gouderan de skouer zo bet de... En banez zo bet leurioù varze yez ar vugale dem zonj gant an alar. Peta oa bec'hoaz, ba gant markerin e komz a ran brezonnek gant vugale. Mais pe o traoù reez, de skouer komz a ran brezonnek de vugale, bon, ba frazenou diaze zeve mestronien mat. Pe e veroet gerioù, giz doare leksik, a ben a fin eke gerioù zo me frazenou gred, frazenou bra, frazenou zo ez deat pakou da traoù giz. A neket de gerioù di, bah ouais, mais penaos e implijan ar gerse, en doa resis pa ven o chinchlienad me bugel, quoi. Neuze ze, demzonj zo ar pez labour d'or gant ur rezo tont deus diwan, deus an entennu du yezek. Vit pas kolne, quoi. Kavout a rand dommage bezan stumet bra an dud bete go driwer la, a goude, kenavo, pepine ya d'ober e jeu, ar bern a ya mez deus breiz, l'eau da distroyo, ur bern a jomba breiz, mais ar brezonnek oa vite ur yez pemde a nekekin. A neuze tout de flourder oa un deud aben de dapout a zo kollet e korf blad daou vla peurliesan, quoi. Neuze demzon, j'ai fait labour spécial d'ober gant a rese, alors petra da penaos, daoust a gen etalv kaout animatorien var yaouankiz, ba brez, ba naonet, ba raon, enfin, ba kerioù ma vez kalz a studierien, pe etudiaouan o labourat, hag kavout doareoù de vodin, dutse, de lakane ba jeu, de bleustri, quoi. De bleustri a de c'hoarzin e brezonnek, de beurtra oa bez sort, quoi. Ad ie, just a war de glas tapout tamm ma registre poblek a vang deo, quoi. Neuze ze zo zur, barreg eziez, zo ar chanter kentan viton. Un neil diester ave meneget aliestre gant ar geren eo ar fed nem zantout o hun. O hun evit treuskas. Zeve ur berntud endrode neus ket kalz a dut, a gomz, ofried aliez war ne gomz ket, an dafar neus ket ur bern, pa ven bihan zo kalzik, me goude ur vech kresket ar vugale neus kajimant e beken, neus eze rede labourat varze, quoi. Alors varze, ma ve koz deus klask zewel rouedadou familloù, evit stankad a he an darren prejou, evit ma velfen linke de hoen, ze j'ai courfe demzonj, a ze c'hell fe bezan labour kaset gant tiez ar vro, de skouer, sevel rouedadou, traoù gise. Beanzo, gant ar priedou, rede diom labourat var gant ar priedou. Pegur ze zo en drag avant interesant eo beanzo de skouer, bon,
paver gant ur priet aeneb ar brezhoneg. Kas draoù d'ober. Non, a ze vo start, memeus ma nem lancez a liezouar e vo d'ur poent bennak e vo start kenderc'hel. Met beanzo ar bern priejou a zo kentor o deus c'hoant deus skoazel. O deus c'hoant deus skoazelan hag a ziskouez, alors pave bien ar vugale e ve estre traoar e kaout ur priet a zo a ziskouez, ouais, braoe, laouen an ganze, hag a zo ar souten politikel ie gant ar aktriz, ze zo mat, hag ie a liezouar e teskon frazen ubin, a he hag a laron d'ar bugel, ale, deus tol, a ze a jikour kalz, dreist. A fet arwez treistol. Arwez, hag kemer an nebeut kenteliono, zo beur ur staj pedaou, a he vid skoazel, matre vil lansa. Met a rese, siwas, eb gouzout de a liezouar d'ur poent bennak. Nemen m'ave barektre ar priet brezhoneg, ar skoazel ze neket a war. Da la rede pave bin ar vugale e matre, me pa gresk ar vugale, da la rede pa deux da vezan gwir kojadennou en dro d'an dol pave ro tibi, pe mane deux ket a ben ar priet de implij de brezhoneg, ben a fin e o ker no ar priet brezhoneg, de blant a brezhoneg, e teuio bepred ar yez vraz, ba jeu, a neuze e vo desachet ar vugale gant ar yez vraz. Neuze deumzonj e pouezus d'ar priedou a felde skoazelan, gouzout e rankont diski brezhoneg. Ma doueta. Alors, goude, ma teze ne keret diski ober master brezhoneg na man ebet, me bezan gwez de gomz, ma teze pas gant un liveu el tre, me bezan gwez de eulian dija kompren matre, zezo anat, a goude, me velan ket penaos e posub kompren matre, ma no ket gwez de gomz un tammik, quoi. A dan ne betan de stol klask plante brezhoneg petra ogisse. Mais bon, gwire ur sa prestriv. Ne ket anat. Mais pouezus e viche emskian ar priejou a fel skoazel e oan a fel de skoazel e o kaji zurwar e oan dra ave fait ur sapre skoazel, quoi. Setu bareges an tadou hag ar mamou a fel deodise vel o bugal e brezhoneg, souten an eo, an endro, tro dro deo, m'ave fait priet pe an dud, pe roedat formilou, a hemañ ar parkeier da labour a ten ur Ze an dafar zurwar, deumzonj om edvarog davat e kemper dafar pedagogel leurioù, c'hoarioù, pladennoù, ar sapre labour zo begret, me dre vid eur evin, me eustra e jom ur sapre digem pouez, pave ar vugale o kreski, me gouderan meus bugale a zo lenerien danet, blij de len, pa oan bin a he oan 4 me de vestronia, enfin de vestronia, de inchané, de laine gantée, à tout. Ket ma oan gant albomou, mais ar wech tremene da banou trese, de roman choubin, de mangaio, à tout. A rese zo gwez de laine degleur kerz ar zun, relan ket pourvezine, quoi. Memeus ma vichem gant ur vediaouek pourvezen mat, ne eulia ket. Bon, ma teze a red a santize, mes urwar zo en tamm d'afar a ma teze dreistol vid me l'arfe vid bugale eiz, dek, a krenardet, quoi, a zo la bourd d'ober. Penaos e velez neuze an amzer da zon, gout an deizense. Ma ve rart zare bet er skol brezhoneg, ma veche diwan pe diouiez, a yae brezhoneg, gant o bugale, doare fetis, chans ouzo, ma gresko bun niver ar formilou l'er ma vo preg brezhoneg. Ma teze relon me chui va kaz bun. Ah bo que mais non que gentil non que gwad gentil gane. Non pe gure kavant pouezus taoleni a he tout de enfin tout pe loden vraz de ar parkerier a zo da laborat. Gant danvechou ar skolveur hag un ur sur plan zo da heulia. Ouais, neuze damdei. Non a he me la redit, oui, un diester a fait de baregeziez, un diester a fait de nemzan tout de ehen. Dao diestera la meus gwelet a meus klevet meur a wech e oa implij ar yez gant an vugale, o hen, hag ie an ideologiez. Neus e mel ar fe var un an deus ar skoi brasan a zo ar fe ne ve ket respont de brezhoneg gant ar vugale.
Zezo. Zezo ster, pa Zezo gomansa ster. vugal da gozel hag e responton egalek pegre esor hag an dro zo egalek tro drodeo. Neuze vid labourat war an temze, demzonj un dra zo pouezus eo bezan force pesetat pe mam a rang bezan emskian, neuze un effet ar pezera a reolenou a ro, o deus un effet war implij ar vugale. Da la rede, de square. Kozera zewel ar ur goulen e brezonek. Ar bugel a respond egalek, ne l'ar netra. Neuze petazonj bugel, matre, ar gaojeden duyezek eo, pepini a joas yez neus ran, setu. A ze ne vroud o ket anean de implij brezonek kemense, nemen ma vicheian baz un endro brezonek krintre, tukoz, anda tad a mam, skol, enfin petra quoi. Mais peur liesant, ez a yo kentor va ar yez brasan. A rontrol, m'ave un tad per vam o zewel ur goulen e brezonek hag bugel a respond egalek hag an tad alar per vam. Penaos vel a reze brezonek, torpene, torpene vid an tad vid ar vam, torpene vid ar bugel, mais un doare de ziskid ar bugel e mor o c'hortoz e viche respontet. A ze neus un effet, Alors, ar fazi zo hag ave gred aliez war gant un dud d'un zonj, eo zonjal, enfin, la ran ur fazi a goude war an ket, d'un zonj eo posub, de skouer zo tutso a zonj de pezo pouezus eo me bepred e brezonek a don ar raio tamatam gant ar bugel. D'un zonj eo posub, ma kendalc'hit e brezonek bepred. Men ne ket sur. Men ne ket sur. Ne ket sur a memeus, bon, meus ket stadegou war ze, mais me gav din, nemet ma ve kalz vignon neudendro, en brezonek ar skol, ma ve kalz adud o chikour tro dro e c'heldon, mais ar varuz eo un tamm. Goude, bean zo tadou a mamou, a terset meus unan de square, a zo chomet bepred en brezonek, hag ar vugaleo deus respontet bepred en galek, hag a zo bras bremañ, a vid an tad, yann ne ket chalet ganze. Neus ket chinche ne ket deud mes de zerouden, hag vugale n'in ket chalet, ma krokfe an tad iriande de gomz e galek deo ar vugale ve fe spontet, neuze me ar plek zo tapet gise, ma dede, bon, ba, matre. Me pouezus e gouzout, an darn vrasan deus an tadou hag a mamou, ma no deus ket de feedback, en ur mot, d'ur poent benaket, me meus ma ne ket bepret, ma teze o feedback an ter, mais ma no deus ket tambet, aliez war e ve... Digalon eket. Ya, e ven digalon eket. Zezo ur pleg ave kavet en ur bern historiou. Neuze pouezuze klask gwelet, kavout ur strategie, sa glot gant ur bersonele, sa glot gant an endro, vid broudan implij ar vugale. Me meus ma ne ket bepret, mais aliez war. Hag un dra pouezus, ma zezo arabat kregi da c'hwer la, quoi. Zezo an esan a zo kregi bin tout pegur... Pave ganet ar c'hweder. Pave gwez de l'ar la e rang l'ar la e brezonek. Pegur benafin ad l'ar ur ger, ad l'ar ur frazen bin tout a zo matezet torpen, me a zo ez war. Me pave bugel gwez de dija dispakan e breder e front reziez eo lardean, non, ba lar en brezonek a vitan eo ar sapre frustration hag ar striv, neuze redekrigi bin tout, ma memor o klask a ze an implij gant o pukel, quoi. Setu, hag... An amzer da zon, ne? Non, pas froid. Non, hag an dra diouean, me deum zonj e rankom labourat ie, eo an ideologiez. Hag an ideologiez a zo da labourat war... Petra dalv ideologiez vidot? Ideologiez eo ar menochou a red barz ar gevredigez, quoi. A red barz an peno, a red barz ar gevredigez, hag a ro ster d'un trao, hag a zispleg perag e tibabon ober gise pe giman. Hag a he memeus merzet zo un nebeut trao a c'hellbezan kudennou, a c'hellbezan skoioù vid an treuzkas. Pez ar trao da skouer? Alors, un aneo eo un drameus an vedme dogme an euniezegez. Da la rede zo ur seurt un draiskiz a zo, ba bet ar bedagogiez, pe ba leurioù, pe memeus ba touez ar familloù, zo ur berntud a zonj de eo an euniezegez eo ar gral, quoi.
Ma peusran de dreuskas yez ar brezonek pe anal e rankit komz nemet ar yese gant o bugel. Gant o pugel. Hag ahe pa vem gant ar zonj ze e vem gant ur zel o klask an efe dustet brasan. Peso, même eus merzet, an doareze de velet, dijon e glotakeut gant ar pez, gant an dachan, ne glotakeut gant penaos eo an treuskas ir yoande, pe vid de brezonek, pe yezou bianal, zo ar bern yezou, e ve mesket an du yez, bar familhou, hag a même eustra, e c'hell bezan treuskaset yezou gise. Peso, a boueze bezan emskian, gure mateze a fer an dogm un yezegez a deus ar pal efe dustet, vid broudan implij gant ar vugale, esore enormod, pegur ma gomzan me a wejou galek hag a wejou brezonek, e o di esor l'ar d'ar bugel, ben non, a rededit komz brezonek, neuze keñver pez oa molar bremak, e lak an trao di esor, me po subeo. A neuze a rabat la nomz an tank gwez de gomz nemet brezonek, neuze nem lansan ket, ne ran netra pegur non ke gwez. Ben, même eus m'avait enterranteur, et ben, brao e dija. A goude, ben, labourad evit ken derrel, même eus m'avait enterranteur, ben, ken derrel gisa. Ouais, n'en a gwen da du an trao. Sais-tu, ouais. Ben, même eus klevet na meur a zen o deus laret, ben, menom ken em lancet, pegur ma lened e neur bern leurioù e oare d'ober un yezek, brezonek pendamen, an em zante ke gwest. Bon, ben, ar huitet. Neuze ar bugel a zesk bar skoul, mais a goude ur frazen benak ur vejan amzer, a setu tout, quoi. Neuze, ben non, ma nomz an tank gwest, nomz tu m'en pelor, hag ober ar pez ec'h mor, quoi. Hag a fait d'idéologiez, ba bean zo ye a faire gwelet meum a he penoz ar choazou treuskas, a zo lian metre gant ar sentiment kiriegez, bar da zon ar brezonek. A ze zo en dra diez, dilikat, peguir gouderan brezonek neus nemet de ebreiz, quoi. Da la rede, hag a zo var chouk vrezonek erien. Ma veke komzek gagnon, vo ket n'en ket ar stad a raiot e gwelan evit ma fe ar yez, quoi. A neuze, ma feldiom e kendalfe ar yezet da vevan e rankom nemzantou kiriek deus an da zon. A pez nekedez gant an rahe, ba gant ar giriegez e te pouez, e te dra pouner, ya. Ar hel doni e sentiment chou ninke gwal blijus vel ar rablustet, man ereom ket a war. Neuze red e c'hoari fin gant an rahe. Me megavdi m'ave kinige de brezonek vel ar yezoual, var yezoual ar yezou brazal e faziom, quoi. Alors goude, bah, da bepini gwelet pesel loden deus ar sam e c'hell tapout, san bras, san bihan, mais a boueze demzonj bar stumadurioù vidan du deut, bar skolioù ye treuskas ar menoze kiriegez. A goude, bah, diski c'hoari gant ar kiriegez deus an ers nemzanton prez de rei, quoi. Sais-tu. Hag a fait d'idéologiez, me l'ar fe an dra divezan a zo da labourad ye, a zo un dra interessantre, et au penoz. A zo lian met gant ur concept, a zo ne ket bet dijinet gani, a zo an vet an norme impersion, enfin, en galek vel ared la norme d'intégration. Même eus gret de norme impersion deus an drahe. Ze zo reolen ne veke laret, ne veke lezen, reolen, ne ket skrivet l'er ebet, mais a lag an out, a lag an dut a gomz ur yez vihan, de jinchiez, da gomz ar yez vraz, pa ve endrodean tut an e waronket, an e gomprenonket ar yez vihan. Ze zo gwir vid de brezonek, ze zo gwir vid force pe se yez, pe bihan, pe braz. Ma komzan spagnolek gant unan, non, ma komzan, ma ven bar ur strolat hag e komzan spagnolek gant unan, me ne war ket ar real, bun a war, sur a war e chinchiniez evit m'ave fait komprenet gant ar real. A ze zo gwir e diabar ar fammi gant ar priet, ze zo gwir band da varn, ze zo gwir bar zo fammi ger, hag al. Met, mem eustra, an norme impersion, a ze zo un dra ur mécanisme dreist ordinal da studiant,
reolen zo, mais chinchara deus hervez aromzer, peogwir aromzer a c'hell bezañ kizidik pe kizidikor deus an neamse, hag an dud zo amañ an e gomzon ket ar yez o deus ie un emzalc'h hag a gas dit titou bihan me hep komz. Hag o emzalc'h a ziskwez dit hag un chalet pe hag un ket chalet. A siwaz, mo vevan bar zo vro, m'ave kreintre an norm perzian vid de yezou bihan vel brezhoneg. A neuze bavest, nous on ket hag un teus betro de glevet tud o larser traoù, mais zo belare di meur a wech, brezhoneg erien, zo tud serret un tamm an deal e oa daou vrezhoneg o koje al assemblez, mais zo deut a kendalc'het o deus de goje al brezhoneg assemblez. A me diseven eo ne ket reiz a tout. A pave kontet ze din, me pa glevant ze, e sonjant dustu, gwire ne ket seven an den oa an emzantet fall. A neuze ma c'hoarvez an dras ur vechal, e vel just, me dustu pa vel un an di vrezhoneg, e komzin galek e vin emzant fe brao, quoi. A neuze demzonj, a labour zo d'ober war ze, dija vid de vrezhoneg erien e bezañ emskiant deus a reolense, a gouzout penaos e c'hoari. Mateze bezañ gwez de zis plegant d'aren e waron ke brezhoneg, perak e o pouezus pas plegant dustu, ar plegant un tamm, peogwir gure raper deus ar bevan assemblez, mais pas plegant dustu, pas plegant bepret dirag a lezenze. Peogwir ben a fin, e o ken treut an digwezhou vid koje al brezhoneg war ar blasenn publik, ben a fin, ma plij fe diom douj an deus ur reolenze bepret, e fe nebeut tre an digwezhou ma viche posib de goje al brezhoneg. A sonjta, ma vez gant an drosperet ze, barz ur familh, ma ve di vrezhoneg ar priet, ze signifi dija pa ve ar priet tro dro, di posib koje al brezhoneg, me a wezhou memeus pa ve ket tro dro, me pa ve barbure o balai, pe ben a fin ou techet de jom ebim plij ar brezhoneg. Neuze, mateze bezañ gwest d'ober pedagogiez, vid displegant da ren e waron ket brezhoneg e zeus mekanism an normze hag ie statut minorel ar yez. Deial, on met da velet da vignon din a kozeal deus ar fobal, hag kaer din bouden o richen, no deus ket pa ouezet kozeal deus ar fobal. C'est zo normal. Hag evit ar brezhoneg ne viche ken normal, deus var kender el e brezhoneg. An amzer da zon, memostra a ro gechu a ro kloz an abadenn katel, pe gar ez eus ur studiadenn, chifrou, demografi eus zo, demografi eus baskolioù zo, penonz e velez an traoù. Me meus spi kentor, drevra meus spi ur vue neuze gwelaran zo ur bern-tud a zo n'un c'hoant de dreuzkas ar yez. Me meus ma ze diezde, me meus ma ne deon ket ken brao hag ar pez a blij fede, youl zo. Pa meus gret an en klas ket divan a meus gwelet a oa kemen oe tri rad deus e lisedi o doa c'hoant de dreuzkas do bugale meus an jet, oa, putain, koускoude evite brezhoneg yez ar skol, torpen, a tout. Waouh, meus kavet ze brao. A bremañ, petra ober deus ar youlse, neuze demzonj ar bad lezel an dutse gant o youl et ken, me just a war skouezelan ar muiañ marc'helon. Pez a dalv, sur a war, a fait de storm kevredig echel, a fait de politique ereziez, kroui de skouer barz ar politique ereziez, ran vro de skouer, kroui ran gweslet d'ar familloù. Vid poen a hez o keave o labourad ar parkze, mais nebeut eve labouret c'hoaz. Neuze demzonj zo zezo an rapouezus. A goude, dieze peogwir demzonj on tapen me barz ur rumat. Ur rumat neus kavet ur ster, un dalvoudegez d'ar fet treuzkas, pe vefe vid desevel o bugale, treuzkas talvoudegezhou brao, pe vefe vid storm vid breiz, storm vid brezhoneg, résistant mateze qu'un ver a mainstream, qu'un ver ar stad, pe bleunian a fait de personnelez, mais peso peb rumad a gav pene gavket, a begou disinvel evit treuzkas war l'er. Neuze me gav din a rumatse studiant neus kavet a begou brao, bremañ zo em chikour evit dougen an afer, goude
daostagen vo kavet a begoual gant a rumat war l'air $10, ne ket skrivet an istor, neuze warom ket penostroio ar gevredigez, hagem on vont de labourat muior var pat blavechou zo bet RB da he zo bet luskat a he oid bedela d'ar vuechou, da l'arrede an vio de muior bet bezañ skiant deus ar pez ar c'hoar veze penal a ouejou or enemzan tout un tammig diralout. Daostagen kanal hongise, daostagen e klaskim ur kempouez vid lakad vue var an tiriadou pin vidikor a gant vio gwellor a l'air memon movevan a neuze kumunie choutut a he gant dar emprejoustank. Ne ket skrivet. Bon, memeus blijadur de goje al brezhonek gant me bugale hag evelan ne kedez, me gwellaran memeus traz e santan in stag deus ur yese, memeus mane gomzon ket dingal, hag a ouejou an kant stour, mais memeus traz e santan e oandra don baz o c'halon, neuze spimeus o do c'hoant d'ober an dra benakat, ganti. A just evit echu, pe an eus digas e dit labourze ar bloaviou o labourat war an danfese en un doare espersonel. Da gentan mateze ur preder penaos. Non, da gentan l'arfen eo pelad, enfin kaout ur zel disinvel, just savoir pez venegen penkentan a he chench un tammig zel, tremen deus ur zel kompren, enfin deus ur zel barnan, o klas qu'on efe dustet, d'ur zel kompren, a kaout kalz amzer vidze, zemeus kavet dreist, interesant tre, pez ne viro ket douzin a vont endro pe ur ober monedonne, peogwir medomzon je davad on plar neus ran de gen chantreo, neuze ne loskin ke jammez zel stourm a goste, mais interesant tre gelet ober monedonne, a kaout amzer vid oberze. Teknikou, neus kaset din, memeus dijolet a rok a he oan nemet gant me oazot gant an atersadennou, chilaou an dud o kojeal o konta o bue, hag e kaven e oa nul chifrou, statistikouz, e oa traouien, didalvout. A ben a fin meus desket ober statistikouz e oa goulena oegou, a neus plijet bras din. Neus eze bremañ e oa un teknik a vestronian mat a war hag a vo moyen d'un plijet traoual. Hag endal, ba me bue personel, me zo gant bugale yaouan a war, neus e tout de pez, tout d'un dud meus a terset a he anterkande neus kont din o bue hag o mod d'ober, ba ze viton e naouen, evit magan me freder war ze, magan me mod din medor, vid ese an traoù, vid kojeal gant me bugale, deus traoù zo bet kont din, machin, neus klevet, neus raze, ouais, c'est intéressant eo baz me bue mamie quoi. Hag, ouais, setu, dre vraz.